Hei hi All India Radio Aizawl ani chanchin thar achiar tu silin sang puya state chung luitui khuapa kolphetha siam chho theizat tur le malang dan turte nimin khan governor Haribabu Kamambatian Power and Electricity Department how tu te Aizawl ras bavana asoi pui Sersip District Excise and Narcotics Office erung na thu boy thiamlo changmi pahni te hremna nimin khan court in apuang India Japan chuan Mumbai to Ahmedabad in Kara Rail Kanchakchi Kanatur project le Japan tong zenolama thodunatur in remna thlung nimin khan an ziak kumriat kol chungin ram chunga thona tumhun airport chu somsari pali tangin za somli pareta ti pun ani state chung luitui khuapa kolphetha siam chho theizat tur le malak dan tur te nimin khan governor Haribabu Kamambatian Power and Electricity PNE Department how to te Aizawl ras bavana soi puya PNE Department Commissioner Secretary Puesal Engmoya Senior Engineer tele thok tu dangten tui tha chakna manga kolphetha siam chho theiza turanga ite hemiata na DPR an siam fel to tele mun marem chang an thli thlai mek te alem nen governor hi an thilfia chung de chu kolphetha megawatt zili samruk pechok theitur Colodine 2 HEP te megawatt somni som pechok theitur tuiwal HEP megawatt somriat pechok theitur Barabi Dam project tuirini HEP megawatt somni polisiam chho theina turle tuiwal HEP megawatt somni polisiam chho theina turte baka anzir chian mek tuipui HEP tuichang HEP matseko HEP le tong HEP te anni a an chhedan chon tuna hian state mamo kolphetha te chu AGBPP NIPCO AGTCCP NIPCO Baramura 4 TPGL Baramura 5 TPGL Palatana plant atang te in chonglu ani a kolphetha le nan hian kumtin cheng viable chazali vel sen ani governor chuan prime minister Narendra Modi nen anin komtumin Mizoramin tuitha chakna manga kolphetha siam chho tur ani dan te chipcher taka an choidun thute PNE Department ayo te hi hrilin hei hi bozuya sarkar le pui Ministry of Power nen in rontona prime minister office a thelu tur DPR dong turin alo rona hei baka hian PSU lian te dora an sum manga project tho the dan ngai to turina cha bokani income hona hian ni jung changna manga kolphetha siam chho the dan tur te po soi ho ani bok SEDP pilot project noya dumloya chak ai demonstration farm kalpui chu nimin khan fisheries minister Pukelorin lenan atlo minister chuan Luisa Zenga mizo ta ngai hlut le ngai na tak chak ai chu thiang hnim le thiang nar jok thar chu ani theinan SEDP pilot project noya chak ai demonstration farm chu kalpui ni thu sein hen chin na hi a hlotin chuan luidung anung cha te hum halna na man tang kai tak ani don ba ka chak ai farm siam chu ezon nan aman thei don ani ati dumle chak ai demonstration farm tlona hian chak ai dalu zinga no pai mek moni a minister chon heng chak ai no te hi lotling taka encol chho ani chon chak ai demonstration farm no malak na chu lotling thukhata angai thei thu soya chak ai farm en chin na chon lotling na sajok a mu thei nan avil tu department le amun encol tu te chu ti tak zeta thei top chua thokzel turin minister chon cha a hen chin na hi hlotin chon ele bar in tawdan lakonga melung poimo takani tur thu soibok ani ministry fisheries department secretary le director te baka department thokten an troi om ani Sersip District Excise and Narcotics Office a erung na thu boy thiamlo changmi pahni te hremna nimin khan court in apuang hremani dan tur court in apon tak puro ngura luangmol Aizawl chu kumsang ni som pakhat le sangni som pasar in Kara Sersip Excise and Narcotics Superintendent na atho line ama le anoi thokte hlo tur ai tam an hloa siama cheng viable che khat nuai somseri pathum singni sangre le zathum somrupanga alo erung na le chudan bo chhiana thurol pui thamna cheng singli le chang khat lo dong tu pusuang ngura PNE veng Sersip tilaya Sersip Treasury Officer Assistant Account Officer te chu zirtomni liamta khan Special Judge Prevention of Corruption Act 1988 chuan thiamlo lo chantir to a nimin khan shemna tur hi ko chuna puang ani puro ngura luangmol Aizawl hian thu boy pathuma thiamlo changin upatole sarkar na tanga cholto hetiang thu boy tinon le to lo turanga yani wangin ko chuan a shemna sang te mun khata kalkhom tirin kumnga thleng longin tang tur le cheng noi za somriat choi turina ti a poisa choi tur he pe theilo ni chuan kumsom ko chung lung in atang leang pusuang ngura PNE veng Sersip point thu boy pathuma bok thiamlo changa ani pohi upato hetiang thu boy tinon le to lo turanga yani wangin ko chuan shrem sang te hi mun khata kalkhom turin thulukna siama
so ngor he kum li chung lungin tang tu le cheng noi thum choi turin a shema a poisa choi tur he pe theilo ni chuan kum khale chan ve chung lungin atan pelang thiamlo changte shemna tura pon rol hen ko chuan thu boy alak thu takle chan tar langin poisa eruk zat hi fel fai taka fin fia ani awang le atam tham em awangin Prevention of Corruption Act 1988 noi section som poruknein atalan ang tin zonin poisa choi tur tamlam hi poisa eruk mil hisap achutani atia treasury pisa thokte thamna la khya poi hle a hitiang ani chuan alanga pau emo soilang kherlo emo po in poisa pek chu tur ti khotlai sak emo mangte in treasury pisa thokte hian thamna an phut fo theidona hitiang thu boya shremna hi thunu don taka ngai tu angai ni atibok MADC budget session nili o tur chu nimin khan si ha MADC session hola tanani a kumsang ni somni pathum somni poli budget phar ani session ka shoi tu MADC chairman pen via khuchuan MNF MDC poli 10 BJP enzom ta ka wangin MADC sarkar chu BJP sarkar hlangani to tia puanga panel of chairman atan pen be hule pu be sho khai terot ani thua puang bok session nung berle tu session in kar member lui boral puis walai le pushang do na te suna hun manani nuwa zona le chana hun manani a zona le chana hun a hian house leader pem lai ko chuan kumsani somni pathum MADC staff lo chu RE tenen pekim theibe seni thusoya staff engemoza cholti anni chana soifia bokani sainik school din turin MADC chuan ma la chunjom zelti pui mates TB chuan soin a hlotin theinan thei top chu pui anin huam thu eptulam tenan soya PWD changtu EMPL Priscilla chuan an holak le tho mek ta langin sumar sana wanga an tho thelo te soibok chonu sesona CMPM like ko in kumsan somni pathum somni pali budget a phara sesoni voin chomadar somle chan vea chunzom ani ang chanchin thar hi all india radio aizol changa puan ani India le Japan chuan Mumbai to Ahmedabad in Kara rail tlan chakchi tanatur project le Japan tong general thodun tur indam na thlung nimin khan an ziak hengan in ramna ang hian Mumbai atanga Ahmedabad in Kar rail tlan chakchi tlantian na turin Japanese yen tlung la ding on zathum chu jaka kol tlangin pu kan dona Japanese strong zile thela lama an thodun omsa chu toy tharle ani ang Nimin Khan Prime Minister Narendra Modi le Japan Prime Minister Fumio Kishida te kai shoin India le Japan ayo mi poi mo te New Delhi anin bia a Prime Minister Narendra Modi chon tun tumanin phukhom chuan khovel chimlam ram te ngai dan pon chule India Japan in kar thoduna ti nge chu antum berani ati a Indian G20 kai shoi me ka alung phum poi mo tak chu khovel chimlam Global South te o ngai poi mo ani ati a pumodi chon khovel ma son na mitin shoi tel chu angai poi mo thu soibok ani Prime Minister Narendra Modi chuan Japan Prime Minister Kishida kumin kum topa G7 summit tel tura som chulom umati thu soibok ani nimin in hukhoma hian rampani in kale khovel tiltheng poi mo tak tak soi hawani a Indo Pacific chevel remna hausakna le mona om thene turte soi hawani a pon tongin Japan Prime Minister Fumio Kishida chuan Indian ni cham turin nimin khan New Delhi alo thleng ani India Japan in lai chin na hikum sang ni sompari khan ti len ne in special strategic and global partnership ati len ni a rampani thodu nei azaw hle a ral thom le ram ven himna lama tangin sum don na le sum pe pun na lamte science and technology zirna le healthcare thlengina huam ani kumriat kal da chungin ram chunga thona tumun airport chu somsari pali tangin za somni pare dati pun ani Union Civil Aviation Minister Jayoti Reddy Sindhia chuan New Delhi ya kapa India's Aviation Summit sakni somni pathuma he thui soin ram chunga thona manga kholzin zat po kumruk chung sakni sompali tanga sakni somni chungin aleti na pungati a kum sakni somni pali a hian thona manga kholzin hi maktadwa iza somni chung antlingang atibok Ram Sahia Prasad Yadav chu Nepal Vice President Tan Nimin Khan laglu ani Kathmandu wa Nepal Vice President laglu in khomin ani a President Ramchandra Podel chon office Shital Niwasa laglu in khomia kai shoya heuna hian Prime Minister Pushpa Kamal Dal Speaker Debras Gimire National Assembly Chair Ganesh Tamil Sina President Louis Dr. Ram Baran Yadav le Vice President Kalsuak Nanda Bahadur Pontepo Antel ani chanchin thar serti tomna na tlang pui state chung lui tui khuapa kolphetha siam chho theiza turle polak dan turte Nimin Khan Governor Hari Babu Kamam Batian Power and Electricity Department hotu tera Aizoras Bhavana asoi pui Serchip District Executive Officer Erung na thuboya thiamlo changmi pathi ta shemna Nimin Khan court in puang India le Japan chuan Mumbai to Ahmedabad in Kara rail kan chakchi kan na tur project le Japan tong zinlama thoduna tur indam na thung Nimin Khan an ziak
kumriat kal chungin ram chunga thlona tumhun airport chu somsari pali atangin za somli pariata ti pun ani chuti zok chu chachin thar kan pon thei chu ani